Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no yuav rov qab hais dua ib zaj me kwv huam los ze xauv npog tuaj rau peb sawv daws tau mloog. Ob tsoom mloog sawv daws lauj, tus me niam laus no mas qhav tiag tiag li lauj, nej sim saib seb mas. Sim neej no yog tias muaj tej tus me niam laus zoo li no ces txawm kuv yog tus me txiv hluas no hauv zaj me kwv huam no los ntshe kuv mas ntshe yeej yog hais tias tes taw plam tag nrho rau nws tib yam nkaus li ntag. Muaj ib zaug ntawm no, tus me txiv hluas thiab tus me niam hluas no nkawd kuj sib sau ua lub neej. Ces yog li ntawd ces thaum lub caij no ces tus me niam hluas no thiab niam laus nkawd kuj sib sib hlub kawg. Tab sis mas ua cas lub caij no ces nkawd sib yuav mus tau kiag li ib lub xyoo ntau lauj, ces tus me niam hluas tab tom los nyob nruab hlis. Ces thaum lub caij no ces txiv hluas thiab niam hluas nkawd muaj ib thaj teb pob kws tab tom zoo zoo ntais. Ces yog li ntawd ces txiv hluas thiab niam hluas nkawd tab tom tab kaum lauj, muaj me nyuam lauj, tab tom los tau me nyuam lawm lauj, nyob nruab hlis tau li ntawm ob peb hnub. Ces txiv hluas ib leeg xwb ces mus ntais tsis txawj tag lauj, ces niam laus kuj hlub hlub tus niam hluas lauj. Ces tus niam laus thiaj li tuaj, ces tus niam laus thiaj tias, Ab, niam hluas lauj, yog tias ntshe yuav tau tuaj pab txiv laus ntais pob kws, tsis li ntawd ces ntshe tsam ib pliag txiv laus ntais tsis tag koj puv hli, txiv laus twb ntais tsis tau tag. Ces txiv hluas ces yeej yog tias mus nyob tim teb ces pw tim teb ntais pob kws li lawm lauj. Zaum no tus niam laus tuaj nrog tus niam hluas nyob tau ob hnub, tuav txhuv npaj zaub kom txaus rau tus niam hluas ces tus niam laus txawm lawv txiv hluas qab tuaj rau tim teb ntag. Txawm tuaj rau tim teb ces nkawd tuaj ntais pob kws ces thaum lub niag caij ntais pob kws no ces ntuj pheej los nag thiab ne yom. Ces yog li ntawd ces ntais pob kws ces tiv nag ntais pob kws ib hnub ib hnub muab ntim hnab thauj ev mus pov nram kev loj tag. Ces yog li ntawd ces nkawd los nyob pem lub tsev teb no ces txiv hluas txawm rauv taws, ntub ntub lawm ces txawm rauv taws. Ces hle tsho hle ris coj los txhiab, thaum qhov tias ntuj los nag, ntxoov huab tas li ces txhiab khaub ncaws los tsis qhuav li lauj, ziab na. Ces yawg txawm muab txoj hlua los rau ces yawg txawm muab daim niag cov nyuag khaub ncaws ntxhua ntawd coj los, ntub ntub ntawd coj los ziab. Ces yawg hnav lub nyuag ris ka las xoos xwb lauj. Ces thaum hnav lub nyuag ris ka las xoos zoo li no xwb ces mus kev ces tib tug qau nplawm ntiv nplawm ntias ho zoo li cas los pom tag li lauj. Ces niam laus hnav tib daim me tiab haib kawg nkaus thiab ntag. Ces niam laus txaj txaj muag rau txiv hluas ces ob tug nyob. Ces thaum no ces txiv hluas ua mov rau nkawd noj tag tib si, ces pw lawm. Niam laus hais tias, Ab, txiv hluas lauj, yog kuv mus tsev los kuj deb, tag kis rov qab tuaj los kuj deb, ces yog li ntawd ces nrog koj pw tim teb no es nrog koj ua ib ob hnub teb mam mus. Ces hmo ntawd ces pw lauj, pw txog ib tag hmo ces xyov yog pis koos kaim los kaus vom los dab tsi li lauj, sib tog ces nyi nyi ngaug ngaug ces qab vaj tsib taug mas ua mas npaum li hais tias tsev mas ya tag. Ces niam laus tsis tau luag ces niam laus ya nrov tos nco xwb ces ya nrov plhaw twb los pw kiag rau hauv txiv hluas xub ntiag lawm lauj. Zaum no cev kiag tes rau hauv txiv hluas xub ntiag ces ua ntuj, thaum cev kiag tes ntawd ces nws cia li mus zuaj kiag tau txiv hluas qau ces txiv hluas qau tib tug tawv tawv ces ab, txiv hluas tsis pom qab ua cas cas niam laus pheej tuav rawv ne. Xyov yog nws ntshai dhau lawm es nws tsis nco qab hais tias tuav rau txiv hluas qau los yog ua cas li ntag. Ces ua li no ces txiv hluas cia li muab nws rub rhe los khawm kiag thiab ntag ces ob tug khawm ces tib pliag xwb ces cov me suab ntawd dhau tag nrho xwb ces niam laus mam li hais tias, Ua, es kuv twb tuav thaum twg los lawm? Txiv hluas hais tias, Puag ta ub koj nrov plhaw hauv no xwb ces koj yeej tuav rawv los txog ntua tsam no tawv tag npaum li no seb koj yuav ua cas no. Niam laus luag luag xwb, txiv laus cia li muab niam laus qhau kiag rau sab tod ces niam laus kuj tsis nti ces txiv hluas nce hlo rau thiab. Muab niam laus teb ua nws nrov nqaj to tag nrho. Ces txiv hluas paub hais tias ua teg tag lawm ces nws yeej tsis nti tsis ua cas ces teg tag teg ntxiv teg tag teg ntxiv ces pheej nrog txiv hluas nyob tim teb ces ntais pob kws, ntais ntais pob kws chim los so pem tsev teg ntxiv, ntais ntais pob kws ib chim teg ntxiv teg ntxiv. Niam laus tuaj nrog txiv hluas nyob tau ob peb plaub hnub tim teb ua nkawd ua niam txiv txaus nkaus. Ces niam laus rov qab kiag los tim tsev no los saib niam hluas, ab, txhua yam txhua tsav kuj tseem tsis tau tag. Rov qab kiag tuaj nrog txiv hluas nyob rau tim teb, rov qab tuaj ntais pob kws, ob tug rov qab sib daj sib deev txaus nkaus thiab lauj. Niam hluas yuav luag puv hli, pob kws muab thauj puv rau nram txhab tag nrho, fij kawg nkaus mus rau puag tim teb es thauj kawg nkaus ntag. Ces mus txog tid ces niam laus tab tom tsaws kiag ib hnab pob kws rau saum lub me tsheb cav maum npua. Txiv hluas tuaj tom qab no saib ua cas yuav mus qhav ua luaj tsaws kiag es ib nyuag khoov chom kiag pob tw thiab ntuj. Sim neej no yawg lub siab cia liab khiav rau, yawg mus npuab nkaus rau niam hluas cia li nres kiag thiab niam laus cia li nres kiag rau ntawd. Yawg qaws kiag daim me tiab tom qab tuaj xa tes tag tib si, nkawd mam rov qab los. Tag ces ua hmo noj tag tag kis, txiv hluas mam li tsav lub me tsheb mam li thauj niam laus nkawd mam mus tsev, xa mus tsev. Koj niam koj nyob es kuv xa niam laus mus tsev es kuv mus tsuag tsuag ces ib tsam kuv los. Xa kiag mus txog ntua pem dawm, nres kiag tsheb rau ntawm ntug kev tsis muaj leej twg kiag li lawm. Txiv hluas thiaj cab kiag niam laus tes rau nram qab ke rau nram lub niag hauv paus xyoob loj tsawv nrad. Tab tom muaj kiag ob tsob peb tsob tsawb ntawd txiav kiag ob daig peb daig los npua kiag rau ntawd. Txiv hluas muab niam hluas ua ib zaug ua zaum kawg ua tu moo yuav xa nws mus tsev. Niam laus mas kuj nco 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 txiv hluas kuj tau qhov tias tuaj ua nrog txiv hluas ua neej sib deev yuav luag tau ib lub hlis ne. Ces rov qab mus lawm ces xa mus txog pem tsev ces niam laus mas ntuj sim neej no nco nco txiv hluas mas tshav ntuj nrig tam sim tau kiag li ntawm ob peb lub hlis tom qab niam laus thiaj li mam li ua tau ib siab es tsis nco txiv hluas lawm. Ces dhau ntawd los tsis ntev ces niam laus thiaj li sau nra mus ua rau ib lub me neej lawm. Tab sis hauv niam laus lub me siab ces txiv hluas yeej tseem nyob nraim los txog ntua rau niaj hnub niam no. Es yog li tsoom mloog sawv daws zaj me kwv huam ces muab xaus li no es ua tsaug rau koj tus mloog, peb mam li sib ntsib dua.